بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne donk tafsir soura Al-Waqi'a. Nou finn trouve dan bann dernie sesion, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir enn tipe ki linn rezerve pou sa de premie kategori ki linn mansione. Bann dimoun Jannat, ena Al-Muqarraboun avek Ashabul Yamin. Aster la res enn kategori, sa Ashabul Shimal, bann dimoun Jahannam. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala pou dekrir enn tipe seki finn rezerve pou zot. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وأصحاب الشمال", e bann les gens de la gauche, savedir bann dimoun ki destine a lanfer, bann dimoun ki pou gagn zot liv de zot bann amal dan zot lame gos. Ki Allah prezerv nou e pa fer nou vinn parmi zot. Alor, "وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال". Ki ete sa? Kisannla sa, bann Ashabul Shimal? Nou trouve, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe poz kestion koumsa, savedir li pe, koumadir, atir latansion, koumadir li pe dir zot, ala mo pe dir zot, mo pe donn zot deskripsion sa bann dimoun. Ki ena pou sa bann dimoun la? "في سموم وحميم". Zot pou dan Samoum avek dan Hamim. Samoum, se enn divan ki so, ki brilan. Enn divan ki brilan, savedir enn divan ki sorti dan enn plas spesifik dan Jahannam ki brilan. Nou trouve azordi ena bann teknolozi ki li kwi bann manze avek, ena four siklonn, ena air fryer. Savedir li sof ler la, e ler la ki sirkile, li kwi bann zafer. Imazinn enn Jahannam so dife, li 70 fwa plis ki sa, donk enn divan ki brilan. "في سموم وحميم". Hamim, se delo ki brilan, delo bouyant. "وظل من يحموم". E zot pou gagn lonbraz. Kan nou trouv lonbraz, kan nou tann lonbraz, sirtou kan nou met nou dan dezer, sa lepok la, ouswa mem aster la, kot ena enn soley diplon, lonbraz vedir proteksion. Lonbraz vedir enn freser, enn repi, enn soulazman. E get la, petet sertin pou apel li enn ironi, Allah pe dir, "وظل", e enn lonbraz, "من يحموم", enn lonbraz depi Yahmoum. Yahmoum, ki ete sa? Se enn lafime ki nwar, ki, koumadir, anvayir partou. Se dan sa lonbraz la ki zot pou ete. Alor, ki kalite lonbraz sa? Enn lonbraz ki li, li pli pa bon aster, parski ena pinision ladan. Sa lafime nwar la, li vinn avek so saler, li vinn avek tou so bann zafer. Donk, dan plas ki dan sa lonbraz la, gagn freser, gagn enn pli gran saler, dan limem, li enn pinision sa. Ki kalite lafime sa? "لا بارد ولا كريم". Sa lonbraz la ek sa lafime la, "لا بارد", li pa fre. Isi, kan nou gagn lonbraz, nou dir, ok, enn ti freser. "لا بارد", li pa fre li. "ولا كريم", e li pa enn bon zafer. Karim, ena boukou signifikasion. Isi, karim, bann oulama dir nou, se nafi, li pa donn okenn benefis. Okontrer, li amenn pli gran pinision. Kot lor later, lonbraz vedir enn soulazman, laba, lonbraz, sa lonbraz la vedir enn pli gran pinision. Ki Allah prezerv nou. Alor, sa divan la ek sa lafime la, bann oulama dekrir li kouma enn divan ki bien so, ki bouyant, e kan li soufle lor bann dimoun, li fer dimoun la malad, ouswa li touy dimoun la. Li fer dimoun la malad, li touy dimoun la. E nou kone dan abitan lanfer, pa pou ena lamor. Lamor inn fini la. Kan pe rann kont, inn fini pran lamor, inn donn lamor a lamor. Donk la, pa pou ena personn ki pou mor ankor la. Donk, zot pou res dan zot soufrans mem. Imam Ar-Razi, rahmatullahi alayh, li dir ki se enn divan ki amenn enn loder pitrefaksion, hein, kan bann zafer pe pouri, pe gate, li amenn sa kalite loder la, e li soufle depi enn kote a enn lot kote, e kan enn dimoun li respir sa, kan dimoun la li respir sa, li gat so lekor, li pouri so lekor, li fer li malad. Normalman, li fer dimoun mor, be laba, dimoun pa pou mor. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa dekrir dife. Kifer? Bann oulama explik nou, li pa pe dekrir dife la, li. Ki li pe dekrir? Bann kiksoz ki sorti depi sa dife la. Sa saler la kot sorti, se sa dife la mem. Sa lafime la kot sorti, se sa dife la mem. Li pe dekrir bann kiksoz ki sorti depi sa dife la. Donk, nou, nou panse aster la, si bann kiksoz ki sorti dan dife la koumsa, be dife la limem kouma pou ete? Alor, sa, li amenn nou ver enn kiksoz ki pli douloure ankor, ki Allah prezerv nou. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, la, li montre kifer eski zot pe gagn sa azab la, kifer zot pe gagn sa pinision la. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. Parski zot, avan sa, savedir lor dunya, zot ti mutrafin, mutraf vedir zot ti pe enjoy lavi, zot ti pe adonn zot a zot pasion, koumadir zot ti pe pran zot pasion mem vinn zot ilah, kouma Allah dir, vinn zot Bondie, e zot ti pe renie, zot pa ti pe aksepte Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa ti pe aksepte so lord, zot pa ti pe aksepte bann profet, zot ti pe fer seki zot anvi, zot ti pe fer fasad lor later. Donk, zot ti pe enjoy lor later avek pasion, san okenn traka pou rann kont. وكانوا يصرون على الحنث العظيم, e zot ti pe persiste, يصرون, zot ti pe persiste lor le grand péché. الحنث العظيم, الحنث, se péché. العظيم, se le grand péché. Alor, zot ti pe persiste la. Normalman, boukou dimoun fer gran pese, me apre, ale, ale, zot gagn admonition, Allah subhanahu wa ta'ala avoy dimoun pou met laverite devan zot, zot arete, zot sanze. Sa bann dimoun la, Allah inn rezerv enn gran rekonpans pou zot. Isi, nou trouve bann dimoun la, zot persiste dan pese la. Zot fer li pli bien ankor. وكانوا يصرون على الحنث العظيم. E sa gran pese la ki ete sa, bann oulama dir nou, se shirk, se koufr, se pa aksepte bann profet, alayhimus salam, pa aksepte laverite. وكانوا يقولون, e zot ti pe dir, zot ti ena labitid dir lor dunya, أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Ki, kan nou finn fini mor, nou finn fini vinn lapousier, nou finn fini vinn lezo, nou vinn turab, lapousier, nou vinn izam, lezo, أإنا لمبعوثون, ki eski nou pou releve? Alor zot kontigne, zot dimande, أوآباؤنا الأولون, les nou, nou bann anset ki finn mor depi boukou letan avan, ki finn fini pouri dan later, sa bann la osi pou leve? Sa bann rezonnman la, bann moushrikin dan Makka ti ena sa rezonnman la, kouma ankor ena boukou bann rezonnman koumsa azordi lor later. La, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, nou pou trouve, nou pou remark enn zafer ki kan Allah li dekrir avan bann jaza, bann rekonpans ki li pou donn bann muqarraboun avek bann ashabul yamin, li pa, kouma dir, soulign, li pa mansionn sa kiksoz ki inn fer la. Enn de kapav mansione, me pa boukou. Bann bon zafer ki zot ti pe fer, an detay kouma li ete aster la la. Li pa mansione. Me par kont, isi, kan met pinision, lerla li mansione an detay ki zot ti pe fer, ki zot ti pe dir. Alor, bann oulama explik sa, sa sibtilite la, parski sa sawab la, se fadl sa. Se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah donn faver, li donn, li rekonpans sannla la, li rekonpans lot la la. Sa vinn de so par, subhanahu wa ta'ala. E lor la, nou pa poz kestion. Kan ou gagn enn faver avek kikenn, ou pa poz enn kestion, sipa mo'nn fer sa, mo pa'nn gagn sa. Non, sa se enn faver anplis sa. Ou pa pe al rod, kouma dir, seki ou'nn gagne, mo'nn fer sa, mo bizin gagn sa. Pa pou ena sa devan Allah, parski si nou get koumsa, tou dimoun, zot pou rant dan Jannat, tou dimoun ki pou rant dan Jannat, pou rant dan Jannat par Allah so rahmat. Nou pa kestione la, non. Nou kouma dir bann mandian, nou, kan mandian gagn kiksoz, li pa kestione. Li kone li pa merit nanye, li, me li'nn gagne. Sa se fadl. Me azab, pinision, konsekans. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li met sa rezon pou lakel li pe pini zot la. Atansion, dimoun kapav panse, get sa pe fer linzistis. Non, pa pou ena linzistis. Kan li pe donn kado anplis, faver, la li pa mansione parski personn pa pou poz kestion la. Pena posibilite linzistis, okontrer. Si Allah ti fer vre la, kouma dir, lazistis kouma nou merite, alor ki nou ti pou gagne? Eski nou merit sa, seki ena dan Jannat la? Sa se par Allah so rahmat. Me par kont, kan li pe mansionn Jahannam, pinision ki zot pou gagne, la li mete klerman, vwala, pou tel rezon zot pe gagn sa. Atansion, kikenn pou vinn dir pe fer linzistis ar zot. Alor Allah subhanahu wa ta'ala reponn zot sa kestion ki zot inn poze la. Qul, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, innal awwalin, kan bann la poz kestion la, awa aba'una al-awwalun, eski nou bann paran ki vini depi bien avan, bann premie? Allah dir, qul, dir zot, innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Sertennman, bann premie, والآخرين, ziska bann dernie, لمجموعون, zot tou pou reyini, إلى ميقات. Miqat, se enn mo ki nou abitie tande. Miqat, li sorti dan lemo waqt, ki vedir letan, ki vedir enn time. Donk, miqat, se enn randevou lor enn letan, savedir yawmul qiyamah. Sa se enn randevou, sa. An appointment in time. Alor, zot tou, seki avan, seki apre, tou pou vini sa enn moman la, tou pou vinn zwenn la. لمجموعون, zot tou pou reyini la, dan sa letan la. إلى ميقات يوم معلوم, enn zour ki predetermine. Ma'loum vedir seki koni. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tre bien sa zour la. Allah kone ki zour sa. Nou, nou pa kone ki zour sa, me nou konn tou leres, nou konn leres lor sa zour la. Nou kone ki pou ena sa zour la, ki pou arive sa zour la. Nou kone e nou pe prepar nou pou sa zour la. Alor, li إلى ميقات يوم معلوم. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li montre bann azab ki zot pou gagne, li montre aster la ki zot pou manze, ki zot pou bwar dan Jahannam. Allah dir, ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. Lerla, answit, ثم, answit, إنكم, zot, أيها الضالون, o bann ki perdi sime. Hein, toulezour nou dimande, O Allah, gid nou, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pa le chemin de bann lor lekel to finn ena, lor lekel ena to koler, e pa le chemin de bann ki'nn perdi sime, bann ki'nn egare. Donk, o bann ki'nn egare, المكذبون, bann ki finn demanti. Mukazzib, se enn ki demanti, se enn ki renie, se enn ki pa krwar. Kan dir li enn zafer, li pa krwar, li dir non, manti sa. Se exakteman seki bann la inn fer, bann mukazzibun. Alor, o bann ki'nn perdi sime, bann ki demanti, ki pa krwar, لآكلون من شجر من زقوم. Zot pou manz ki zafer depi enn pie, depi zaqqoum. Ena enn pie ki apel zaqqoum. Dan Jahannam, ena enn pie ki apel zaqqoum. Alor, sa pie la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, ki sa, so bann fri, كأنها رؤوس الشياطين. So bann fri ki ena ladan, bann kiksoz ki dimoun manze la, zot kouma dir latet de bann demon. رؤوس الشياطين, zot kouma dir latet de bann demon. Alor, bann dimoun pou gagn sa pou manze. Ki ete sa, sa zaqqoum la? Alor, se enn pie, kan ou get pie la mem, li degoutan. Get pie la mem, enn siplis, enn pinision. Bann pinision ki dimoun gagne avek lizie, ki Allah prezerv nou. Pou gete mem, li pa posib pou gete, li enn pinision. So gou, nou pa pou kapav dekrir ki kantite pa bon so gou ete. Alor, bann dimoun pou gagn sa. Bann dimoun pou gagn extremman fin dan Jahannam, e lerla pou donn zot sa pou manze. Zot pou manze kouma voras, parski zot pe gagn fin, me selman gou pa bon e zot pou manze ziska zot vant plin avek sa. فمالئون منها البطون. Donk, لآكلون من شجر من زقوم، فمالئون منها البطون. Bann vant pou ranpli, zot pou ranpli zot vant avek sa. Lerla, فشاربون عليه من الحميم. Lor la, lerla, zot pou bwar delo bouyant. Lor zaqqoum la, lor sa pie la, kan zot pou inn manz sa, zot ti gagn telman fin, zot ranpli zot vant avek sa, aster la zot pou gagn telman swaf ki zot pou bwar delo bouyant. E kouma Allah dekrir lot plas, sa pou fer ditor a bann manm zot lekor. Ki kalite zot pou bwar? Kouma zot pou bwar? فشاربون عليه من الحميم، فشاربون شرب الهيم. Zot pou bwar enn kalite kouma him. Alor, him ki ete sa? Bann oulama, parmi bann sahaba, ena ki'nn dekrir him. Par exanp, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li, li dir, al-him ki ete, se al-ibil al-atish al-zama. Enn chamel ki bien swaf. Nou kone chamel, li, samo, li enn zanimo ki li kapav res 3, 4 semenn dan dezer san bwar enn gout delo. Allah inn kre li, inn met li dan sa kondision la, li parfe pou sa kondision la. Me selman kan li bwar delo la, li bwar mem, kouma dir sa, abrevwar la, li kapav devid li. Kan samo bwar delo, li bwar, li ale mem, li ale mem, li ramas tou delo. Alor, bann la pou bwar sa delo bouyant la, parey kouma sa samo la pe bwar sa delo la. Alor, par exanp, ena ki explik sa kouma him ki ete sa, se enn samo ki ena enn maladi, ki ena enn kondision ki bann samo gagne, ki kan zot bwar delo, zot kontign bwar, zot kontign bwar ziska sa fer zot mor. Telman zot bwar ki zot mor avek sa. ena explik him par sa kalite la, alor sa bann dimoun la, sa kalite la, zot pou bwar delo bouyant la. Me selman zot, zot pa pou mor parski pena lamor ladan. Koumsa ena sertin, par exanp, Khalid ibn Ma'dan, rahmatullahi alayh, li dir koumsa nou, li pa bon, li detestab pou nou bwar, kan nou pe bwar, nou bwar, nou res bwar, nou ale mem, enn sel kou nou fini nou bwar, nou ver, nou fini nou boutey, li rekomande, nou bwar enn gorze, nou arete, nou respire, nou rebwar enn gorze, nou arete, nou respire. Bwar enn sel ale, sa, li pa rekomande, bann dimoun jahannam bwar koumsa. Alor, Allah dir, donk, "Hadha nuzuluhum yawmaddin." Sa, se zot nuzul yawmul qiyamah. Koumadir, la osi nou trouv enn tipe ironi. Nuzul, ki ete sa? Kouma Allah dir dan Sourah Al-Kahf avek dan boukou lezot plas. "Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus." Sertennman, bann dimoun ki ena iman, ki fer bon aksion, pou zot pou ena Jannatul Firdaus nuzula. Jannatul Firdausi nuzula. Pou met sa kouma enn nuzul pou zot. Nuzul ki ete sa? Kan enn dimoun inn vinn kot nou, nou invit li, nou met enn latab, nou garni latab la avek bon bon manze, nou prepar li pou resevwar li. Koumadir nou met enn banke pou nou resevwar enn dimoun ki nou anvi resevwar li bien. Sa apel sa nuzul. Allah dir, "Hadha nuzuluhum yawmaddin." Sa seki inn mete pou resevwar zot, inn met sa pou resevwar zot, yawmuddin, zour zizman dernie, zour kiyamat. Alor, sa se enn tipe bann deskripsion de seki bann ashabou shimal pou gagne yawmul qiyama. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou, pa fer nou vinn parmi sa bann dimoun la, fer nou res bien lwin depi zot, dan dunya ek dan axirat. Nou pa vinn parmi zot ni dan dunya e nou pa vinn parmi zot ni dan axirat, me ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou dan dunya gagn sohbat bann muqarrabin, bann ashabil yamin, bann muqarrabin, nou vinn ansam avek zot, nou res ansam avek zot, nou vinn parmi zot. E Allah subhanahu wa ta'ala donn nou Jannatul Firdaus ansam avek zot. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.